Les mo dir zot ki'nn arive zordi. A 17h15, 17h25, mwa ek mo kolistie, mo frer, Kavi Doolub, nou'nn asize fas a fas, enn akote lot, nou pe koze, nou pe gete, ena bann desizion ki bizin pran. Pandan sa diskision la, mo trouv enn dimoun nek dibout akote nou, zet enn panie lor latab, dir fer enn kontribision. Mo lev mo latet, mo gete, mo trouv Misie Shakeel Mohamed. Mo kamarad Kavi Doolub, inn enn tipe soke par sitiasion la, li dir mwa, "Ki ete sa?" Mo vire, mo dir Shakeel Mohamed, "Be, ki sa sinema la sa? Al asiz dan ou plas, ou fer bien." E la, li dir mwa, "To enn batsara, to pa konpran badinaz." Mo dir li, premierman, mo dir li, "To pa'nn met to mask." Efektivman, li ti pe postione. Mo dir li, "To pe kras lor dimoun, bouze depi la." E li kontign zoure, bann gro zoure vilger ki mo pou epargn bann internot e sirtou kapav ena bann zanfan ki pe get nou. Apartir de la, lapolis, letan lavwa inn leve, be biensir, mo osi mo dir, "Ki to pe gagne depi la la?" Lapolis inn fini rantre, inn vini, mo'nn debout, parski mo pa konn so lintansion, parski so lintansion ti tre, tre agresif. Mo dimann mwa si pa li ti dan enn eta normal. Li ti tre, tre agresif. E la, mo pe bouze, epi mo revire, mo dir polisie ki la, mo dir li, "Ena mo mas, les mo pran mo mas." Li pran enn ver delo. Li balans sa lor mo mas, li dir, "Ala la to mas." Alor, ou trouve enn dimoun ki'nn vinn pou provoke. Enn dimoun ki'nn vinn pou rod lager. Ankor enn fwa, nou konn so pase. Nou kone ki sa bann dimoun la kapav fer. E la, kan li zet delo, li osi zet delo lor mo kamarad, Deputy Chief Whip, Kenny Denou. Kenny dir li, "Be ki ariv twa, to zet dilo lor mwa?" Li dir, "Be ki arive, to pou sous enn londri ar mwa la? Batsara, taler mo donn twa enn londri." Sa kalite langaz la, li pa mem ena desans exkiz li parski li'nn zet delo an voulan atak mo mask. Kouma dir, mo dokter ti fek dir mwa, kouma enn zanfan lekol la, ne, li pa'nn resi ris so seve, et cetera, alor li kas enn zafer pou ou. Sa mantalite la. Li pa mem gagn desans exkiz li. Li zour kamarad la, okontrer. Apartir de la, kamarad Kailesh Jagutpal, Dokter Kailesh Jagutpal, lor so telefonn, li pe koze. Alor li pe dir Kailesh Jagutpal, "To pe record mwa." Ala li koumans zour li osi sa kou la. Li zour nou kamarad itou. Kamarad Dokter Anjiv Ramdhany, ki enn dokter, ki enn medsin de profesion, avek tou kanmem lintelizans ki ena, bonn manier, dir li, "Ki to pe fer, ki ete sa? Bouze, ale depi la, aret zoure koumsa. Ena madam, ena bann lezot dimoun la ankor, pa fer koumsa." Ala li zour li osi. Sa kou la, li koumans dir li, "To dokter, to angle pa bon." Be twa ki to ete, twa, Misie Shakeel Mohamed? Twa ki to ete pou to donn sertifika? Kisannla so prononsiasion bon, kisannla so angle bon, kisannla so franse bon? Sa to rol dan parlman? Alor, li bon osi lot kote ki lapopilasion zordi inn trouv sa vre fas de sa bann de vwayou ki zordi pe rod sem laterer osin de nou parlman e al debit enn seri de mansonz. Me nou isi, nou ena seki nou ena, e an tan e lieu, nou ava montre lapopilasion ki nou ena. Nou isi, nou ena. E lapopilasion ava trouve kisannla ki pe koz vre, kisannla ki pe koz manti dan tou sa bann zafer la. Ek apre, pou nou dan parlman, mo pe manze, me ki to bizin vinn fer joke ar mwa, twa? Kan mo ti kamarad ar Shakeel Mohamed, mwa, mo swazir dimoun mo frekante, vous autres. Kanmem, nou pa al frekant bann dimoun nou kone ki bann alegasion finn deza ena kont sa kalite dimoun la. E sa kalite dimoun la, papa, mo res bien lwin. Mo antour mwa de bann dimoun integ. Mo antour mwa de bann dimoun konpetan ki kapav travay pou sa pei la, amenn kontribision pou sa pei la. Mo pa antour mwa avek bann depite TikTok. Pena enn lokazion, pa enn lokazion, pa al fer TikTok, pa al fer live Facebook, samem tou zot bon. Ki kontribision pe amene pou lepei? Me li bon ki lapopilasion konpran ki zordi seki inn arive, apre tou sinema ki'nn fer, akoz sa nou, nou pa'nn degaze pou al fer depozision lapolis, tousala, sinema pa ariv nanye, parski sa se lansint di parlman, li tom sou Speaker, li tom sou Sir John Adams, e nou'nn fer nou mosion ki ti bizin o Speaker, e mo'nn pas le mosion, mo'nn prezant le mosion ki'nn segonde par mo kamarad Deepak Balgobin, e apartir de la, nou'nn demann a seki le dosie swa refere o DPP pou bann mezir ki evantielman bizin pran. Parski li pa posib ki zordi nou vinn dan parlman e nou pa an sekirite. Li pa posib sa. Li pa posib ki zordi nou vinn dan parlman, enn bann de vwayou esey teroriz tou dimoun, anpes nou fer nou travay. Ki zot ena pou kasiet? Ki pe fatig zot koumsa? Alor sa, mo les lapopilasion reflesi. Pandan ki enn gouvernman pe fer enn travay serye, lot kote ou ena enn lopozision ki dirize par nou tou kone so tonton sigar, et cetera, se pa li ki donn zot instriksion fer sa bann zafer koumsa la, depite TikTok, Facebook Live, fer joke dan parlman. Sorry bann kamarad, lapopilasion, ou'nn vot nou pou travay pou ou, nou pou travay pou ou kor e am. Nou napa gagn letan vinn fer joke, vinn badinn badine isi. Mersi bann kamarad. Bon, mo pou azoute avek minis Bobby Hurreeram seki finn dir. Mo pou koumanse par dir ki lindi dernie, mo ti intervenir dan parlman osize de bidze. Nou tou kone ki kan mo ti intervenir, mo ti fer referans ki mwa, dan mo pla, napena trafik darm. Mo ti koz lor mwa. Ki mwa, mo minis lasante, nou pe zer Covid, mo pe donn pandan sa bidze la, mo travay se dir ki mo finn fer pandan enn an, ki bidze finn amene e ki mo pou fer. E mwa, mo'nn fer referans kler ki mo finn dir ki dan mo pla napena trafik darm, dan mo pla napena, mo pa finn vinn enn asasin, dan mo pla zame ti ena ki mo ti inplike dan enn asasina. Alor, nou finn gete, kan nou finn get sa, zot tou finn get li dan parlman ki finn arive. Zot tou kone kisannla finn azite, kisannla finn demann point of order. E zot tou kone, ou kone, Morisien, li pa otan kouyon, nou kone ki savedir kan ou amenn sa kalite body language la. Ou mem ou dir tou. Abe, sa nou finn get li. E dan parlman, nou abitie trouv sa. Nou abitie trouv sa, seki zordi nou'nn trouve, nou'nn trouv li andeor parlman. Dan parlman, se lamem soz arive. Pou nanye, point of order. Pou nanye, pa kone ki pou fer. Mwa, mo konpran sitiasion Shakeel Mohamed bien. Mo dir ou kler. Shakeel Mohamed, petet so trwaziem ou katriem manda, so bilan li zero. Bilan kom dan lopozision e osi kan li ti dan gouvernman. Bilan li zero, ou kapav imazine enn dimoun ki ena enn bilan zero, be ki kalite fristre li ete. Zame li pou konpran lezot li. Zame li pou konpran sitiasion pei. Zame li pou konpran kouma enn parlman bizin fonksione. Abe li bizin vinn la fer enn show. Samem li finn fer. E samem li pou kontigne fer. Li pa pou ena sanzman. E ou trouv li bien, li angaz li dan, kouma zot apel sa, TikTok, fer Facebook, samem tou li kapav fer. Apar sa, kontribision zero. Kontribision pou pei la, kontribision kom enn parlmanter, kontribision dan term argiman, zero. Nanye li pa fer. Zame mo trouv li inn amenn enn argiman, enn kontribision pozitif. Bon, mo pa pou al rakonte alepok ki li, li ti minis, ki li ti fer. Sa, ou kone, ena boukou letan pou mo dir sa. Kan pou ariv ler, mo pou dir li, mo pa prese. Nou al get ki'nn arive zordi. Alor, kan bann dimoun fer sa, ek mo pou dir ou li pou kontigne fer li, sa so labitid, li'nn montre ki li fer, nou, nou pa gagn letan fer sa. Nou pei pe pas dan sertenn sitiasion, nou bizin travay, mwa mo kone ki travay mo ena pou fer, mo pran responsabilite ek langazman, tou seki konfians ki Premie Minis inn met mwa, gouvernman inn donn mwa, mo premie, mo priorite fer sa. Zordi seki inn arive, mo dir li kler, parski petet bann Morisien, zot pa kone kouma enn mes Lasanble ete. Ena enn parti ki bann manm di gouvernman asize, parski li normal, nou pa ipokrit, nou pa pou al fer joke ek bann ipokrit. Mwa, mo kapav dir ou, taler gagn, zot fer plis ki 19 mwa nou dan parlman, zame mo'nn fer enn konversasion avek Shakeel Mohamed. Ena boukou manm dopozision ki mo finn koze, ki finn fer, nou ena, parfwa nou fer bann ti interaksion, parfwa nou ena bann ti zafer nou bizin fer, nou koze, me avek Shakeel Mohamed, mo kapav dir ou kler, zame. E mo krwar pa pou ena li, parski sa dimoun la, ek sa kalite karakter la, nou finn kone, li enn dimoun danzere, paranoyak, ou apel li sikopat, ou apel li seki ou le. Bon, li koumsa, be ou bizin per ek sa kalite dimoun la, ou bizin gard li lwin. Pli gard lwin, pli li bon, parski nou pe gete ki li pe fer. Sa misie la, zordi kan ou get Lasanble, kan le mes, li, sakenn asiz dan so kote, sakenn asize, kan ler dine li vini, ler dezene vini, sakenn konfortab dan so kwin. Kan ena enn kiksoz, enn dimoun vini fer enn request, napa vinn la pou badine. Sa kalite badinaz la, zame finn trouve dan parlman sa. Mo kapav, bann seki ansien kapav vinn dir. Alor, mwa, mo pena nanye pou fer. Mo kone enn ti priz de bous inn deroule, be bon, nou pa'nn pran sa serye, me mo montre ou kouma Shakeel Mohamed, enn zafer koumsa, li premedite, li vinn fer sa par expre, e li vinn fer sa avek tou so lintansion. Intansionel sa. Se pa enn zafer vinn fer badinaz. Ou vinn fer badinaz la, kan nou, nou ena pou ekout diskour, nou ena pou ekout diskour bann koleg, nou ena pou ekout diskour bann lopozision pou gete ki zot pe vinn dir lor propozision bidze, ou vinn la, 8 er, ou vinn la, ler ti break, ou vinn fer badinaz, me ou pa pe vinn travay, pe pey ou, gouvernman, Leta pe pey ou pou vinn badine isi. Saler ki nou bizin fer badinaz, kan nou pe pas, nou pe koz lor bidze, me badinaz ki nou fer apre alor? Kan ena so ler, sa se pa ler pou fer badinaz. Sa misie la, ler la, sa ler la, ki li fer? Enn priz de bous deroule, mwa mo laba, mem ler mo pe pran mo telefonn, mo bizin travay, mo pran mo letan, mo pe travay, li panse, paranoyak ankor, li panse ki mo pe filme li. Laverite se ki si ou vini, ou kapav vinn get mo portab, ou vinn gete, kifer mo bizin filme li? Ki ena pou filme ar li? Sirtou kan li pe fer enn vilin, get kisannla ki'nn filme. Se zot ki'nn finn filme. Zot, zot finn filme ek zot dir, mwa mo finn filme li. Mo pa'nn filme li, mo pe ale. Me kan mo pe ale, mo pa pou vinn la pou koz manti, mwa. Tou dimoun dan Lasanble, dan mes finn gete. Li finn komanse, li ti bien lwin. Li'nn koumans abiz mwa. Pou dir mwa ki to pe filme. Li'nn koumans, ou kone, li dir ki to pe kokin. Ba, li, tou sa bann mo vilger ki li abitie dir, anfin, li dir li, parski trouve lor so figir ki li dir, li dir sa bann zafer. Li normal, mo pou reazir. Li toutafe normal, e mwa, mo pou redir seki mo finn reazir. Mo osi, mo finn donn li seki bizin done. Sa ler la, ou kone, mo dir ou, kan bizin done, bizin done. E pa zis sa, mo'nn azoute, mo finn dir. Mo finn dir li kler. Ki kalite manm parlman to ete, plis ki pa kone konbien lane to dan parlman, to enn fason pou to azir. Sa se sa fason la. To kontribision nil. Tou letan dan parlman, so kontribision zero. Apart point of order, mo pa kone si pa bizin met enn pwin ar limem. E sa, apart sa, li pa'nn fer nanye. Me li normal. Me sa kalite dimoun la, sa kalite parlmanter la nou pe gagne. E si mo pou dir ou la, tou dimoun pans seki mo pe dir ou la. Se enn, mo pa kone mwa kot sorti. Se enn dimoun ki vinn la pou deranz ou. Lerla mo al dir li, to enn vre fristre. E se vre. Pou enn dimoun azir sa kalite la, fodre ou fristre sa. Fodre pa kone ki ou pou fer. Ou bizin panse la, mo kapav dir ou lot sesion parlmanter, si demin, li aster la mem, so lespri, ou kone, pe travay. Nou, nou lespri pe travay demin. Ki manier mwa, mo ena pou gete si gagn ka Covid, par la gagn ka, mo bizin travay, ki manier pou fer mo sistem lasante roule, lasante piblik roule, ki zafer nou bizin ene, ki polisi, ki stratezi bizin fer. Li, misie la, sa ler la, ou kone ki li fer? Li panse, be demin, ki konnri li bizin vinn fer? Ki konnri dezord li bizin vinn fer? Pou deranz parlman, pou deranz normal functioning of parlman. Sa so travay. Abe, ou kone, e get la ki li fer. Kouma zot sorti, zot fini kone zot dan bez la. Zot panse ki mo'nn filme. Zot panse ki, kouma dir la, lor mo telefonn, be seki li finn dir, li fini koumans defann li. Li'nn fer so travay avoka tre, tre bien, lor seki deklarasion li finn fer. Ki li finn fer? Li kone, li dir, "Atansion, Jagutpal li'nn filme mwa." Li al defann li avan ki, kouma dir, li panse ki dan mwa, mo portab, mo'nn filme li, li'nn fini koumans defann li. Li finn dir, li'nn koumans defann li, be vedir, oumem al konpran. Vedir, li kone ki li'nn koze, li kone ki li finn dir. Abe, li pe al defann li, ek sannla ki'nn filme, se zot mem zot finn filme. Vwala, mo dir zot, ki kalite dimoun nou pe gagn zafer, ki kalite mantalite sa kalite dimoun la ena, e vwala kouma zot fer lasansasion, zot fer sa vinn enn sansasion pou montre ki, ayo, nou pe viktime nou. Ou kone nou dan bez. Gouvernman, li normal dan mazorite. E laba, ti ena boukou de polisie, pa ti ena zis manm lopozision ou manm gouvernman, ti ena osi polisie, ti ena osi bann dimoun ki travay dan catering, ti ena tousala. Zot tou pou dir ou, kouma Shakeel Mohamed, enn zafer premedite, enn zafer ki li finn prepare, li ti vinn laba pou li fer dezord, e li'nn fer seki li ti bizin fer, li finn ale. Apre, li al andeor, li al dir zot ki, ayo, se nou ki'nn vinn fer sa. Ki nou ena pou ou fer sa kalite badinaz la? Mwa, mo pou poz ninport kisannla enn kestion. Demin, ou si arive ou dan enn sitiasion, enn dimoun vinn pran enn sitiasion koumsa, vinn fer badinaz, apre ou le ki kouma nou apresie, nou fer bravo. Alor li, sitan enn dimoun ki ou kone kouma mo apel sa danzere, ki li rod fer? Vedir, si ou ti fer enn badinaz, si, la osi li ti kapav pran, interpret sa. Li dir ou koumsa, be vwala, enn sitiasion koumsa, nou tou pe fer, nou pe badine ek sa, kan li serye. E kan ou opoz li, ou pa fer badinaz ar li, li dir, "Alor la, mo ti pe fer badinaz, me zot pran sa serye." Alor, kouma dir, ou kone ki kalite rezonnman sa? Alor, se enn rezonnman bases, se tou labases ki li'nn fer, e samem li pe prezante, e samem zot fer, zot koumans defann zot. Nou pa'nn prese nou. Nou, nou swiv prosedir. Enn issue, enn problem inn leve dan enn mes, nou fer nou etap, nou al fer nou konplint kouma bizin, e nou les seki bizin fer, si ena enn inquiry, ena enn lanket, nou les sa pas koumsa. Nou pa fer koumsa. Zis pou mo termine, ou bizin rapel, samem misie ki ti dir koumsa, ki kisannla ki koze avan li panse? Se limem. Limem, Lucky Luke tro, ou kone, mo tro kontan pou Lucky Luke pou mo al dir li. Sannla pa kone, li pa lucky mem, li unlucky. Li pa luck, li, ou kone, li pa look, we, li kapav look. Me mo kapav dir ou, sa boug la, li enn boug ki vremem, li pa panse ki li pe fer. Li fini koze, lerla li pou al realize. Mo espere zordi aswar li gagn somey, li dormi, li dan so leker, li pou panse ki gaf mo pe fer. Mo dir zot ki mwa, mo enn medsin, mo pa trouv sa zis pou enn personn kom Shakeel Mohamed, Ehsan Juman, vinn tir enn ti vanzans politik a mwa personn. Mo pou explik zot kouma. Mo explik zot ki Bondie toultan pou protez mwa. Lord Krishna inn dir, si enn dimoun pe fer domine ou, ou bizin lev ou lavwa. Ou pa kapav res trankil. Les mo koz ar ou lor misie Lonorab Ehsan Juman. Dan 2020, li vini dan so Facebook, li met enn post kont mwa. San okenn rezon, li met mo nom, li met enn post, lekontrer mo'nn fer enn PM kont li dan stasion a Goodlands. Me pou pa al delavan, parski mo pena nanye, li pe, bon, li fini rezoud sa travay la. Me kanmem, get ki kalite personalite nou ena zordi. Deziem, li vini aster dan so live Facebook, li dir, mo'nn vini, mo'nn tir mo palto, mo'nn rod Mo dir, bon, li pa kapav, li pe panse mo lebra pe bel, li panse ki, kouma dir, mo pou al bat li. Li dir ki mo'nn vinn atak so personn. Les mo dir ou, mwa, mo ena enn problem medikal ki mo pa kapav al vit, mo pa kapav fonse, kouma pou dir. E aster, li vinn atak mo personn, li vinn atak mo maladi, pou vinn dir ke mo'nn vini, mo pe fonse ver li. Me zordi nou pou trouve sa kalite dimoun la, ki kalite politik li pe amenn zordi. Li pe amenn enn politik de bases anver enn lot personalite. Ena li, aster nou vinn avek, nou konn so bann eta de panse. Kouma li'nn rant dan lepor, ena enn kes kont li, tousala, sa bann kalite dimoun la pe vinn met enn tas lor mwa. Pa lor mwa, lor gouvernman, pe vinn fer politik. Nou kone bann politisien, so travay, fer politik. Enn bon zafer. Me mwa, zame ki mo dan sa parlman la, nouvo, parey kouma tou isi, zame kan nou ena dan mess room, zame ki zame, Lonorab Shakeel Mohamed vinn ver nou pou fer enn joke. Sa se la premie ki nou'nn ekoute dan live Facebook. Li fer sagrinan. E deziem zafer, sa personn la, mo panse, li ne dan Angleter. Li ne dan Angleter, mo panse li lisansie par TEC pou kapav donn bann sertifika pou koz angle. Me mo dir li, li bon, Misie Lonorab Shakeel Mohamed, mo bien kontan pou soz, British Council, tou li abitie ale, non? Me mwa, mo dir ou, mo konn sa personn, Lonorab Shakeel Mohamed, ti pe vinn dan gym a La Croisette. Mo konn li bien. Dan sa gym la. Mwa, mo ti pe al dan sa gym la sa zour la, mo trouv li, sa kalite vilgarite li amenn laba la, be dan parlman ki ena pou amenn sa kalite vilgarite la. Me zordi, nou bizin, lepep bizin trouve ki Shakeel Mohamed pe fer zordi. Pe vinn mont lepep kont le gouvernman ki pe fer enn travay formidab. E mwa, mo pou dir, nou ena ankor enn kamarad, enn zenn parmi nou, zordi, e mwa, mo bien sagrin pou sa kamarad la. Pou fer bann bases koumsa, li pa bon ditou. E les mo, mo pa pou al tro long, mo pou termine, mo pou dir ke zame ki zame mo'nn trouv Lonorab Shakeel Mohamed, Ehsan Juman, inn vinn fer enn joke ar nou. E tou seki li'nn dir dan so live, li bien fos, li paret koumadir li'nn vinn enn akter. E mwa, mo ti espere, li kapav gagn, li kapav al Hollywood, li kapav gagn enn sans, li kapav port so sans laba, parski li konn koz angle bien, kamarad la. Mersi pou ekout.